Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi كفانا وهدانا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه ومختاره على خلقه وخليله أرسله الله رحمة للعالمين وأخرج الناس من الظلمات إلى النور أما بعد. طيب معاشر المسلمين yang dimuliakan الله سبحانه وتعالى. Pembahasan di malam hari ini kita akan membahas tentang Qasasul Anbiya, kisah-kisah para nabi. Dan malam ini kita akan mengkisahkan seorang nabi yang dikenal namanya dalam Al-Qur'anul Karim bahkan dijadikan nama satu surah, surah Yunus. Maka nabi ini namanya Yunus. Ibn Matta Al-Quran menyebutkan di empat tempat tentang kisah Nabi Yunus ini Sebelum saya jelaskan dan saya bacakan ayat-ayatnya Serta hadis-hadis Rasul yang bercerita tentang kisah Yunus ini Sedikit biografi Nabi Yunus alaihi salatu wassalam Tolong antum catat biar hafal Yunus Ibn Matta adalah di Quran disebutkan dalam beberapa nama Terkadang disebut Yunus terkadang disebut sahibul hud terkadang disebut zu atau dha nuni itulah sebutan Al-Quran Yunus sahibul hud ataupun dha nuni atau zinnun Adapun orang tua beliau Yunus ibn Matta Matta ini siapa? Ada yang mengatakan Matta itu artinya ibunya jadi Yunus itu dinasabkan kepada ibunya sama dengan Isa. Dinasabkan kepada ibunya Isa ibnu Maryam. Maka Yunus pun sama. Mata itu artinya ibunya. Yunus ibn Mata. Akan tetapi yang sahih bahwa mata itu bukan ibunda Yunus tetapi ayahandanya. Jadi mata itu ayah handa daripada Nabi Yunus. Jadi Yunus ibn Mata Dan Nabi Yunus <tuh> alaihi wassalam kalau dirunut nasabnya maka masih sampai kepada Nabi Allah Yaqub alaihi salatu wassalam. Dan Nabi Yaqub adalah nabi dari nabi-nabi Bani Israel Karena Yaqub sendiri adalah Israel Berarti Yunus satu di antara sekian Nabi Dari Nabi-Nabi Bani Israel Ada yang mengatakan bahawa Yunus ini putra daripada bin Yamin Siapa bin Yamin? Saudara daripada Nabi Yusuf Karena Ya'qub alaihi salatu wassalam memiliki dua belas putra dari empat wanita lah yang satu ibu dan satu ayah adalah Yusuf dan bin Yamin lah salah satu putra bin Yamin ini banyak lah salah satunya adalah Nabi Yunus adaihi salatu wassalam jadi Yunus putra bin Yamin artinya nasabnya sampai kepada Ya'qub alaihi salatu wassalam dan Al-Quran menyebutnya di empat tempat Dan Nabi Yunus AS diutus ke sebuah desa yang disebut dengan Nainawa Desanya disebut Nainawa Di daerah Musil Di negara Irak Jadi Yunus diutus ke Irak di sebuah daerah namanya Musil tempat diutusnya disebut Nainawa. Itulah daerah tempat dakwahnya Yunus alaihi salatu wassalam. Dan Nabi Yunus alaihi salatu wassalam diutus kepada umat yang cukup banyak. Al-Quran menyebutnya Mi'atu alfin au yazidun seratus ribu manusia atau mungkin lebih daripada seratus ribu ada yang mengatakan seratus tiga puluh ribu manusia ada yang mengatakan seratus empat puluh ribu manusia artinya umat yang cukup banyak Yunus alaihi salatu wassalam diutus kepada umat sebanyak itu di Nainawa di Musil Irak Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Bicara tentang Nabi Yunus alaihi salatu wassalam Ada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Yang bercerita tentang Yunus Saya sebutkan tiga hadis dulu Baru kita cerita ayat Hadis yang pertama Kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam di Taif Dengan seorang Nasrani namanya Adas Jadi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dalam tahun yang sama pamannya Abu Talib dan juga Khadijah maka tahun itu disebut Amul Hazni tahun kesedihan akhirnya Nabi SAW kemudian ke Taif dalam rangka berdakwah mencari areal baru karena tidak mungkin berdakwah di Mekah lagi terlampau sulit bagi Rasul untuk mendakwahkan Tauhid di Mekah tantangannya terlalu berat makanya Nabi SAW berangkat ke Taif Rupanya penduduk Taif ini bukan malah menerima dakwah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, justru sikap mereka kurang lebih dengan penduduk Mekah memusuhi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai akhirnya Rasul dilempari batu dan Nabi SAW harus lari satu mil sehingga di perbatasan Taif dan Mekah di sebuah kebun milik Mugira Di situlah Nabi SAW Kemudian berjumpa dengan pemilik kebun namanya Utbah dan Syaibah. Dan juga satu budaknya namanya Adas. Lah Adas ini orang Nasrani. Jadi ketika Utbah dan Utaibah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Zaid ibn Haritsah, maka kasihanlah Utbah dan dan Syaibah ini kemudian memberikan makanan kepada Adas untuk dihantarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasul kelelahan ketika itu. Maka diantarkanlah oleh Adas ini makanan dari Utbah dan Syaibah ini. Ketika Nabi saw mendak makan, Nabi saw membaca Bismillah. Adas ini heran, ko ada orang yang mengucapkan kalimat Bismillah, karena Adas ini bukan orang musyrik, dia nasrani masalahnya, dan nasrani ahli kitab. Sehingga kemudian Adas penasaran, Bagaimana mungkin kau mengucapkan kalimat itu sementara kalimat itu tidak pernah diucapkan oleh penduduk Mekah? Maka Nabi saw kemudian mengatakan, "Ya siapa namamu?" Kata Adas, "Saya Adas." Dari mana asalmu?" Kata Adas, "Saya berasal dari Nainawah." Nah, sinilah kemudian muncul nama desanya Nabi Yunus Nainawah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Apakah yang dimaksud Nainawa itu desa dari seorang yang saleh namanya Yunus ibn Matta?" Kata Adas, "Bagaimana kau tahu tentang kisah Yunus ibn Matta wahai fulan?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya Adas, Yunus ibn Matta itu saudaraku." Dia seorang nabi, aku pun seorang nabi. Kemudian diceritakanlah tentang kisah Yunus ibn Mata kepada Adas ini. Lah pemilik kebun ini, Utbah dan Syaibah ini takut kalau seandainya budaknya terpengaruh dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dipanggilah Adas itu kemari. Kemudian ditanya, "Kau ngomong apa sama orang itu maksudnya sama Nabi sallallahu alaihi wasallam?" Kata Adas, "Demi Allah, aku berbincang-bincang dengan orang itu dan tidaklah seseorang mengucapkan seperti itu kecuali seorang nabi. Dari sini ada kalimat Nainawa kemudian kisah Nabi Yunus yang diceritakan kepada siapa? Kepada Adas seorang Nasrani belakangan Rasul menawarkan Islam kemudian Adas pun masuk Islam. Ini hadis yang pertama. Hadis yang kedua. Kisah tentang perselisihan Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu dan Sa'ad bin Abi Waqas jadi suatu ketika Uthman itu sedang duduk di masjid Uthman itu sedang duduk di masjid Sa'ad bin Abi Waqas datang dari pintu Assalamualaikum kata Sa'ad bin Abi Waqas tapi Uthman tidak menjawab Assalamualaikum Uthman tidak menjawab sampai tiga kali marah Sa'ad bin Abi Waqas ini Akhirnya Sa'ad bin Abi Waqqas ini datang menemui Umar bin Khattab radhiyallahu an dan mengatakan ya Umar aku tadi berjumpa dengan Utsman di masjid aku pun mengucapkan salam tapi dia tidak mau menjawab salamku Maka Umar radhiyallahu an kemudian memanggil siapa memanggil Utsman datangkan Utsman kepadaku. Akhirnya kemudian Umar bin Khattab radhiyallahu an bertanya kepada Utsman bin Affan radhiyallahu anhu mengatakan ya Utsman tadi Sa'ad bin Abi Waqqas menemui dirimu kemudian mengucapkan salam kau tak jawab salamnya kata Utsman hm, aku tidak dengar salamnya kok kata Sa'ad bin Abi Waqqas sungguh aku mengucapkan salam kata Utsman tidak sampai tiga kali akhirnya kemudian barulah Utsman mengatakan ya tadi memang aku melihat Sa'ad dia mendekatiku di masjid Tetapi aku tidak tahu kalau dia mengucapkan salam Karena aku ketika itu melamun Termenung akan hadis Nabi SAW yang terpenggal, terputus dan aku tidak tahu lanjutannya Di mana Nabi SAW bersabda Da'watun walladhi nafsi biyadih ma du'iya biha mu'minun illa farrajallahu alaihi sebuah doa demi zat yang jiwaku berada di tangannya tidaklah seorang mukmin berdoa dengan doa itu kecuali Allah akan lapangkan kehidupannya ketika Nabi SAW hendak menyebutkan doa itu tiba-tiba datang Arab Badui mengganggu Nabi SAW dengan pertanyaan-pertanyaan akhirnya Rasul pun lupa tentang doa itu dan aku tidak tahu penjelasannya Maka Umar pun mengatakan, oh iya, aku juga sama itu. Maka Sa'ad bin Abi Waqqas mengatakan, sungguh aku hadir di majlis itu. Dan aku tahu doa itu. Kemudian Umar dan juga Uthman bertanya kepada Sa'ad, doa apa itu? Maka Sa'ad bin Abi Waqqas kemudian membacakan doa Dhanun. Siapa? Doanya Nabi Yunus alaihissalatu wassalam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ini pun ada kaitan dengan kisah Nabi Yunus karena salah satu doa ketika Yunus berada di tiga kegelapan di dalam perut ikan itu adalah doa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Kemudian hadis yang ketiga perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta jangan kau lebihkan diriku di atas Yunus ibn Matta ulama mengatakan hadis ini gharib tetapi yang sahih adalah la yaqulanna ahadukum inni khairun min Yunus ibn Matta janganlah salah seorang di antara kalian mengatakan sesungguhnya aku lebih baik daripada Yunus ibn Matta Kata-kata ini ikhwan bukan berarti kemudian Yunus lebih baik dibandingkan Rasul tidak. Ada yang mengatakan bahawa Rasul mengatakan seperti ini karena Rasul belum tahu bahawa dia adalah afdalul anbiya. Nabi yang paling afdal sehingga Rasul mengatakan seperti ini. Ataupun para ulama mengatakan perkataan seperti ini menunjukkan tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini di antara tiga hadis yang ada hubung kait dengan cerita Nabi Yunus, baik kita akan masuk ke cerita inti tolong jangan ributnya jangan ngobrol kalau ngobrol tidur saja pertama kita akan bahas surah Yunus ayat 98 Allah subhanahu wa ta'ala berfirman falawla kanat karyatun amanat fanafa'aha imanuhah illa qaum yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alhizi fil hayati dunya wamatta'nahum ilahi dan mengapa tidak ada penduduk sebuah kota yang beriman lalu imannya itu bermanfaat kepada mereka selain kaumnya yunus tatkala mereka kaum yunus itu beriman kami hilangkan dari mereka azab yang menghinakan dalam kehidupan dunia dan kami beri kesenangan kepada mereka sampai kepada waktu yang ditentukan. Masyurul Ma Muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal. Nabi Yunus ini diutus kepada Nainawah di Musil Irak sana. Sebagaimana para nabi yang lain ikhwan, setiap dakwah para nabi itu mengajak manusia ke dalam tauhid. Walakad ba'athna fi kulli ummatir rasulan anibudullaha wajtanibu Tawud Itu tugas para nabi Menyembah Allah Dan menjauhi sesembahan selain daripada Allah Azza wa Jal Tetapi sunnatu dakwah Di mana-mana antum akan merasakan nanti ketika antum berdakwah di luar Ketika antum mulai berdakwah mendakwahkan tauhid Pasti sunnatu dakwah Ada yang menerima ada yang menolak Itu sudah sunnatu dakwah ada yang kemudian setuju dengan dakwah antum ada juga yang menolak dakwah antum bahkan mungkin ada yang mencela dakwah antum lah rupanya Nabi Yunus alaihi wasallam berdakwah di negeri Nainawa ini satu pun orang Nainawa tidak ada yang beriman bayangkan satu penduduk Nainawa itu tidak ada yang terpengaruh dengan dakwahnya Nabi Yunus alaihi wasallam saking kerasnya hati mereka akhirnya Karena mereka tidak ada yang mau beriman Maka Nabi Yunus alaihissalatu wassalam Mulai menakut-nakuti mereka dengan adab Dan mengatakan Kalau kalian tidak mengikuti ajaranku Maka siap-siap dalam beberapa hari ke depan Allah akan timpakan adab kepada kalian Ma'asyurah muslimin lah Ketika Nabi Yunus mengancam mereka dengan adab Mereka pun tidak terpengaruh Tidak takut akhirnya kemudian hari pertama tidak turun azab hari kedua tidak turun azab hari ketiga juga tidak maka Yunus akhirnya keluar dari Nainawa meninggalkan Nainawa padahal belum diizinkan Allah Subhanahu wa taala lain seperti Lut kenapa dia meninggalkan Sodom kemudian ke Irak ke Palestina karena Allah mengizinkan Lut untuk pergi dari Sodom karena Sodom akan diazab masalahnya atau ketika hijrahnya Ibrahim alaihissalatu wasallam dari Irak menuju Palestina karena memang dia tidak bisa berdakwah di Irak atau Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah dari Mekah ke Madinah karena sudah diizinkan Allah lah Yunus ini belum diizinkan sudah pergi dari sini ikhwatul fillah muliakan Allah subhanahu wa taala maka Yunus pun pergi Diceritakan dalam ayat yang kedua Surat As-Safat Surat As-Safat Ayat 139 sampai 148 Allah mengatakan Wa inna yunusa laminal mursalin Idh abaqa ilal fulkil mashhun Fasahama fakana minal mudhadin Faltaqamahul khutu wa huwa mulim Falawla Anahu kana minal musabihin La labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun Fanabadnagu bil ara' wa huwa sakim Wa ambatna alaihi syajaratan min yak'tin Wa arsalnahu ila mi'ati alfin Aw yazidun fa amanu Fa matta'nahum ilahin Sesungguhnya Yunus Benar-benar seorang rasul Ketika dia lari dari kewajibannya kepada kapal yang dipenuhi muatan, kemudian dia ikut diundi, ternyata dia termasuk orang-orang yang kalah dalam undian, maka dia ditelan oleh ikan besar dalam keadaan tercela. Dia termasuk orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah. Kalaulah dia tidak termasuk orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah niscaya dia akan tetap tinggal di perut ikan sampai hari kebangkitan. Kemudian kami lemparkan dia ke daratan tandus dan dalam keadaan sakit. Kemudian untuk dia kami tumbuhkan sebatang pohon labu dan kami utus dia kepada seratus ribu atau lebih sehingga mereka beriman karena kami anugerahkan kenikmatan hidup kepada mereka hingga waktu yang ditentukan. Jadi ketika Nabi Yunus alaihi salatu wasallam meninggalkan kaumnya, lah kaumnya ini udah ketakutan tuh karena nabi mereka sudah meninggalkan mereka karena ketakutan kaumnya itulah akhirnya mereka bertobat tanpa sepengetahuan Nuh Yunus alaihi salatu mereka bertobat semua bertobat satu kampung Nainawa itu dan Yunus tidak tahu mereka sudah tobat dan ingat ikhwatu fidin muliakan Allah azza wajalla iman itu terbagi dua iman itu terbagi dua ada yang sifatnya itirari ada yang sifatnya ikhtiari Antum harus paham nih. Iman itu ada dua Ada yang bersifat ittir terpaksa Dan ada yang sifatnya ikhtiar karena kehendak dia Kalau seseorang beriman karena terpaksa Maka tobatnya tidak akan diterima dan dia pantas untuk diadab oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Falamma ra'au ba'sana qalu amanna billah wahdahu wa kafarna bima kunna bihi musyrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana." Sunnatallahi allati qad khalat min ibadihi khasirun kafirun Maka tatkala mereka melihat ada adab Allah Subhanahu wa taala hendak menimpa mereka mereka mengatakan apa? Kami beriman kepada Allah saja dan kami kufur terhadap apa yang kami sekutukan. Tapi lihat jawaban Allah, falam yakun yanfa'uhum imanuhum. Iman mereka enggak guna, enggak manfaat. Kenapa? Karena tobatnya terpaksa. Tobatnya terpaksa, masalahnya jadi azab sudah ada di kepala mereka. Baru mereka mengatakan, "Saya beriman, nggak guna imannya." Tetap saja Allah kirimkan azab kepada mereka, itu namanya iman. namanya kemudian yang kedua ada iman ikhtiari, seperti kaumnya Yunus. Ini namanya iman ikhtiari. Ketika Nabi Yunus meninggalkan mereka, maka kemudian mereka pun menyesal, "Kenapa mereka tidak beriman saat Yunus masih ada?" Ketika Yunus mengancam mereka dengan azab Allah Subhanahu wa taala, maka betul-betul mereka menyesal akhirnya kemudian dengan kehendak mereka mereka ingin tobat kepada Allah Azza wa Jal. Bentuk bahwa iman mereka ikhtiar karena ketika mereka tobat, jadi ketika azab itu sudah berada di kepala mereka, maka kaumnya Yunus ini memisahkan binatang. Jadi yang ibunya di sana, anaknya di sini. Jadi ibu unta di sana anak untanya di sini, ibu kambing di sana, anak kambingnya di sini. Sapi bapaknya di sana, anak sapinya di sini. Dipisahkan berhadap-hadapan di pagar. Ya. Yeah. Kemudian semua orang menangis, laki-laki, perempuan, anak kecil, orang dewasa, wanita, orang tua semua menangis. Kemudian anak binatang ini kadang dijauhkan dari induknya berteriak-teriak sehingga ramai gitu kan. Akhirnya ketika kemudian tangisan di mana-mana dari anak kecil, orang remaja, dewasa, orang tua, laki-laki, perempuan, binatang pun sampai berteriak-teriak. Akhirnya azab itu dihilangkan. Kenapa? Karena iman mereka ikhtiar karena kehendak mereka. Bentuk bahwa ini ikhtiar mereka memisahkan anak-anak binatang itu. Maka iman mereka diterima dan tidak jadi turun azab. Lah, Nabi Yunus tak tahu. Nabi Yunus sudah berada di atas perahu lah di atas perahu itu sudah banyak penumpang dan sebagian mereka mengenali Yunus alaihi salat orang mulia maka mereka senang bahwa Yunus berada di kapalnya berangkatlah kapal ini ikhwan tiba-tiba di tengah lautan datang ombak yang sangat besar mengombang ngambing kapal dan tiba-tiba kapal itu berhenti tanpa sebab coba antum merasakan kalau antum naik kapal ke pulau tiba-tiba berhenti mendadak di tengah lautan, kira-kira perasaan antum seperti apa? Pasti dug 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 gitu ya. Pasti kita ini debar-debar nih, jangan-jangan jangan-jangan gitu ya. Lah, penumpang ini semua khawatir. Karena ketika itu hanya ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama kapal itu tenggelam sehingga semua penumpangnya mati. Kemungkinan kedua harus dikurangi beban kapalnya dengan cara apa? dengan cara melempar semua barang-barang yang ada di kapal itu. Maka semua barang-barang dilemparnya ke lautan, tapi masih jomplang juga kapal itu. Rupanya harus ada orang-orang yang dibuang dari kapal itu. Akhirnya kemudian sebagian mereka saling runding bagaimana ini. Setelah sepakat semuanya, akhirnya dibuatlah qur'ah-qur'ah ah itu semacam undian. Siapa yang terkena koclok berarti dia harus melemparkan dirinya ke lautan. Akhirnya satu persatu ah, siapa ini Ridho nyemplung keluar lagi Nopal nyemplung gitu. Ya. Pokoknya satu persatu yang kena undian itu harus keluar dari kapal itu. Dan yang terakhir rupanya Nabiullah Yunus alaihi salatu ada dalam undian itu. Ketika Nabi Yunus alaihi salatu Wasalam keluar namanya, orang sudah tahu kan Yunus ini orang saleh, seorang nabi, mereka paham. Maka mereka mengatakan, "Oh, jangan kalau ini orang saleh, kalau bisa kocok lagi lah kan begitu." Akhirnya kemudian diundi lagi, Yunus lagi, Yunus lagi. Maka Yunus sudah perasan bahwa ini kesalahan dirinya. Bukan karena ilatnya, bukan karena lautan, bukan karena angin, tetapi karena dia yang yang salah meninggalkan kaum karena izin Allah Subhanahu wa taala akhirnya Yunus pun kemudian melemparkan diri ke lautan. Lah kemudian surat yang ketiga Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Anbiya lanjutan kisahnya dari 87 sampai 88. Perhatikan. Wa dan nun idh zahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin dan ingatlah ketika Zunnun Yunus ketika dia pergi dalam keadaan marah kepada kaumnya lalu dia menyangka bahwa kami tidak akan mempersempit maka ia pun menyeru dalam keadaan sangat gelap bahawa tidak ada Tuhan selain engkau ya Rabb Maha suci engkau sesungguhnya Aku adalah termasuk orang-orang yang zalim Maka kami telah memperkenankan doanya Dan menyelamatkannya dari kedukaan Dan demikianlah kami selamatkan orang-orang yang beriman Jadi ketika Yunus alaihi salatu wassalam Terkena undian itu Maka Yunus pun akhirnya menerjunkan diri dari perahu itu Rupanya Allah subhanahu wa ta'ala wahyukan kepada ikan yang sangat besar. Ikan paus mungkin yang sangat besar sekali disuruh untuk menelan Yunus alaihissalatu wassalam dan diwahyukan agar jangan dimakan dagingnya dan jangan dipatah-patahkan tulangnya, ditelan saja. Jadi Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Hud tadi, kepada ikan besar tadi agar cukup ditelan, tidak dimakan dagingnya dan tidak dipatah-patahkan tulangnya biar Yunus tetap hidup maka ikan pun sesuai dengan perintah Allah Yunus terjun saja langsung set langsung dimakan kemudian masuk ke perut ikan ada yang mengatakan riwayat yang lain jadi ikan yang memakan Nabi Yunus ini dimakan ikan lagi jadi ikannya dimakan ikan jadi Yunus dimakan ikan habis ikannya makan Nabi Yunus ikan ini dimakan ikan besar lagi anda bisa bayangkan tuh. Ya. ikan di dalam ikan lah Nabi Yunus dalam ikan itu. Makanya kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutnya dzulumat. Fanada fi dzulumat. Maka Yunus pun berdoa dalam kegelapan karena memang ketika itu Yunus mendapatkan tiga kegelapan, kegelapan di perut ikan, kegelapan di dasar lautan dan kegelapan di tengah malam. Secara logika Yunus pasti mati di situ. Berapa hari Yunus di perut ikan? Ada yang mengatakan bahwa Yunus itu sebenarnya sebentar saja. Jadi di waktu itu hadiah dimakan ikan, sorenya kemudian dimuntahkan ikan. Itu satu pendapat. Ada yang mengatakan Yunus itu tiga hari di perut ikan baru dimuntahkan ikan. Dan ada yang mengatakan empat puluh hari di perut ikan kemudian dimuntahkan. Jangan lagi cerita empat puluh hari, tiga hari. Satu jam saja di perut ikan bisa mati orang itu. Kalau bukan karena Allah Subhanahu wa taala tentu Yunus akan meninggal dunia. Lah ketika ikan ini masuk ke dasar lautan, Yunus ini sedang antara sadar dan tidak. Rupanya Allah hendak memuliakan Yunus. Maka ikan itu kan berputar-putar tuh di dasar lautan itu. Sehingga kemudian berbagai macam makhluk yang ada di lautan itu dilewati oleh ikan yang ada Yunus dalam perutnya itu. Maka Nabi Yunus alaihi wassalam dari kejauhan mendengar ada suara tasbih dari makhluk-makhluk Allah yang di dasar lautan itu. Dari sayup-sayup kejauhan ada terdengar suara tasbih. Mungkin batu bertasbih, mungkin hewan-hewan bertasbih. Wallahu alam karena Allah mengatakan wa wa imming kulli Shayin illa yusab illa yusabbihuna bihamdi walakin la yafqahuna tasbihahum. Karena segala sesuatu itu kan bertasbih dan kita tidak tahu bagaimana tasbihnya tapi Yunus diperdengarkan di dalam dasar lautan itu ada yang bertasbih sehingga Yunus sadar oh dia masih hidup ya ketika mendengar suara tasbih sayu-sayup baru dia sadar alhamdulillah saya masih hidup lah ketika itu dalam riwayat Yunus pun kemudian berusaha untuk duduk kemudian sujud dan mengatakan demi Allah tidaklah ada orang yang sujud di dasar lautan kecuali diriku Maka dia berusaha untuk sujud. Dari situlah kemudian dia pun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ketika doa ini dibacakan Yunus, doa ini melesat sampai ke langit. Maka malaikat yang ada di langit itu mereka mendengar doanya Nabi Yunus alaihi salatu wassalam dari kejauhan dan mengatakan ini suara siapa? Suara ini sangat ma'ruf. Ini suara siapa ya Allah? Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan itu doanya Yunus ibn Matta. Maka para malaikat di langit meminta syafaat kepada Allah agar Allah menyelamatkan Yunus alaihi salatu Maka Allah pun kabulkan permintaan malaikat, maka Allah naikkan ikan itu ke atas kemudian dimuntahkan. Anda bisa bayangkan Yunus berhari-hari di perut ikan kemudian dimuntahkan di daratan gitu kan. Ih, seperti apa gitu kan. Yunus pun lemas. Enggak percaya, coba antum cari ikan paus. Makan saya. Jadi akhirnya dilepehkan begitu ya. Kemudian Yunus sudah lemas, enggak makan di perut ikan, puasa. Kalau memang pendapat tiga hari berarti tiga hari dia puasa yang berpendapat 40 hari berarti 40 hari dia tak makan jangankan 3 hari antum 1 hari tak makan saja pegang perut langsung cari bakso jadi Yunus alaihi salatu wasalam sudah tidak bisa lagi tidak sanggup berdiri aja tidak sanggup karena tidak sanggup itulah akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala kemudian tumbuhkan wa ambatna alaihi syajaratan min yaktin tiba-tiba di sekitar tubuhnya tanah-tanah di sekitar tubuhnya Allah hidupkan pohon labu hidup tuh pohon labu tuh ya kemudian merindangi tubuhnya kemudian tiba-tiba keluar buahnya dalam sekejap saja Yunus alaihi salatu wassalam kemudian memakan buah labu itu sampai kenyang sehingga akhirnya dia punya tenaga lagi dan itu mukjizat ikhwan mukjizat tiba-tiba tanpa ditanam tahu-tahu pohon labunya tumbuh sendiri sebentar sudah berbuah gitu kan ini kan pohon ajaib ikhwan eh, antum kalau punya biji mangga sekali tanam besok sudah metik gitu kan enggak ada kalau kecuali mukjizat maka Yunus pun setelah makan labu kenyang-kenyang akhirnya dia punya tenaga mulailah dia kembali berdakwah ke Nainawa rupanya semua penduduk Nainawa sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala makanya Allah mengatakan wa arsalnahu ila miati alfin au yazidun kemudian Yunus alaihi salatu wassalam, diutus kepada seratus ribu orang ataupun lebih semua beriman kepada Yunus alaihi salatu wassalam. semua beriman dan ini karena hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan karena Allah tentu mereka tidak dapat hidayah. Tetapi di sini ada pelajaran yang bisa kita petik yang juga pelajaran kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Qur'an surah Al-Qalam Allah mengatakan fasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil khuti idnada wa huwa maqdum Laula an tadaraka hunikmatum mir rabbih la lanubiza bil arai wa huwa madhmum faj tabah rabbuhu faj'alahu minas salihin maka bersabarlah kamu wahai Muhammad terhadap ketetapan Tuhanmu dan janganlah kamu seperti orang yang berada dalam perut ikan ketika ia berdosa dan sedang dalam keadaan marah kepada kaumnya kalau sekiranya ia tidak segera mendapatkan nikmat dari Tuhannya, benar-benar dia dicampakkan ke tanah tandus dalam keadaan tercela. Artinya bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam disuruh untuk sabar. Jangan seperti Yunus belum disuruh pergi dari kaumnya malah pergi. Maka dari sini ada pelajaran besar bahwa dalam berdakwah itu perlu kesabaran. Tetapi setelah Nabi Yunus alaihi salat wasallam meninggal dunia, lambat laun kaum Nainawa kemudian kembali menyekutukan Allah sedikit demi sedikit subhanallah sudah diberikan nikmat tauhid setelah meninggal nabinya tiba-tiba sedikit demi sedikit kemudian mereka kufur kembali Nah dari situlah diutus nabi-nabi yang lainnya. Siapa nabi setelah Nabi Yunus alaihi salatu wasalam? Nanti kita akan kisahkan dan kesempatan subhanak wa bihamdika syadallah ilaaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi. وبركاته